puilano jotono ani khulumung tai chini tibra hasteo chini je social media nai tongnai joto tibra hastini tai joto hawo tongnai tai chini tibra lenna hamjangnai rokno phung jorani phung kaham tai ani hamjangma tai ani khabai jotono hamjangma yafar tini ang hainai social media faikya ano jotono sinibu ano UDIPF tini Khoroksa Central ni kormi ini jotono sinibu Mohan Jumati hangkangke kai tini ang present khaimani main uddesho ongkha chini tibra hasteo जों हाय chini tibra leni chobano mathagyawi paiflaya kraket langan bagai tini ni o present khaimani kubukmung bwskangni 10 tariko जों chini thangnayo जों 31 tariko chini Bolram netrite जों je UDIPF ti age chalai khaimani जों IPF tini tai UDIPF tini resign dewi yakarkha bini yagulo जों hainai step nakha bwskangni 10 tariko जों katal khai party songsawi hainai tibra leni chobana जों mathagyawi जों age bo kosto khai tangi khayo belai khabai khubai tang khayo no khug yakare kosto khai tangai rok जों jotono saimano bin bagini chini je demand chini man thai tibra hastini je chini borok rokni bagi tibra len nangmani bono जों bwskanga agut langani bagai jotono kobokmung tai kobokhoro bwskangni 10 tariko जों Bisramgonjo katal khai movement khainani bagai joto jodi tibra lena hamjangnai tibra leni chobao phainai hamjai tongna joto phainani bagai adino tai aro जों kaham hamya kaham khai discuss khlaleni bagai जों bwskango chini je choba kotor khainani thangkangke जों jotono saimano haibano जों jagao जों choba khainani bagai katal khe जों party katal chini Dabloram ni netrite जों dino katal party bai khai kok chalani bagai tai movement khainani bagai जों special khai adino जों date khaijak Bisramgonjo ongnai tai adino joto phaimanjanai rokno jodi manjangnani muchukangke jodi tibra len ni bagai khariyogui tongkhangke chobano chini choba choi tongkha bathagui tongkha जों bohaike जों tibra len manglak tini je tabuk ni present condition o je tibra len chini UDIPF ni bising tei tibra len ni chobana karakati si thangnai hai bagai norok joto chungno chubadi chin loge phaibi age je party thangpai kha khlaipai kha o bhai khai जों khlainai hinai jono chubadi hinai जों sai khaimani tongo ga jagao jodi si जों tabu khaimi hangkangkai जों haibano je mansak IPF tirono convince khai chini okorok bai tei जों khaini hinai wansugui जों je thangmani pia jagao जों je thangmani beraimani जों abo thikno projar khaika kaham khaika chini joto borok rokno जों sijari kha buchiri kha pia jagao जों tabuk naina thangkangka je movement kotor tabuk khaina tongmani o BJP IPF ti যখন जों rally khlai kosto khaimani bisingo sarkar phaikya sarkar khaimani yagulo जों tabuk nainai khangke जों jagao chini UDIPF ti kaham khlai o jagao demand khainani ba samung khainani jaga sabai maniliya bini bagino जों age samung ganang जों UDIPF ti jespo nangthong chini tibra len no yakariya party tongimano ba party oino phano tongimano pia ba chini tibra len chenang hini जों komo sai khaimani ben bagino जों chini tibra len no khainani bagai suda IPF ti tongi simi tibra len choba khaimiya ba o jagao kwbangma party tong sudu amhai party tongi simi no tibra len ni dimano khaimano abo kuno
systematic gरै जेखुनु पार्टी थाङैनो टिप्रालेनि चबानो खाइमनो बिन बागै सिम थानि अवान समं मा फाइका हाइके tabuk tai kaisa khanaka tabuk koktomani bisingti ba bisingni koktoma tui khanaka lukurok no sai tongkha pati katal snamnani naimani kokno tui kok eri tongkha tipralen sanai rok tai kaibusuk pati ajainai khu hini sanai rok nele nang tam kok rohnani musung abong kai sana thangkai tabuk haino hai sana glayo tipralen khaine ne bagai kaisa pati yang mana ni akok ya nang hangge au jagao katal bu khaimano bakasam tu bu khaimano tamang ka tipralen ni chobano bahai ke thangge sengpo sogri manai a jagao chini chobano thakle ke tongmana nangnai obosi mem dingke pati ba jekunu pati khaimano phiaba sabo sana thangga seng tabo je chini tipra hastiu nugo CPM party khainok tipralen sania BJP party khainok tipralen sania ba onana party others kwang koikta tongo borok tipralen sania ya ba jagao abun bagi hinja je IBT kaisa na tipralen genuine je tabe ADC hasteni sanno sani tongo hinja engka jagao buini raidorabo sungnugo burulen rogo koikta party kwang party tongo borok kwbangma party khaifano a jagani borok borokni rajyo je sanmani je borokni statehood sanmani abo jotono san hingke o jagao sudu party katal ajaike tipralen maiya ba sani meya abo kono kok grai ya abo je hamia wangsoi tongkhangke abo taisa hain hai sing ang borokno koino katal party khlaiye tipralen sankangke sayangnai ba o jagao tipralen sanani bagai tai katal party khaimia abo jara wansungmani abo jotono hain hai kaham ko wansungnai naikake saimanai haike norok mo hai party ya kari phaiman ba bodol ya kari phaimani busuk jona no tui norok mo haike party ya kari phaika जों chini party ya karmani hingkai chini UDIP ni bisingo executive जों soijona chini by enga chairman tongo chini Dabloram taibon bisingo Pusrai Deborma Monilal Deborma Elvis Deborma ang tai Raju Deborma जों soijona special khai jaras jono jotono sinobo je UDIP tiwo जों joba khlaide phaiya जों bahage phaiya abo jotono sinobo tipralen bagai buso kosto khai phaiya ang abono asuk gobang sana thangya haike nukha norokni first meeting ba first executive meeting o Facebook YouTube WhatsApp mo haini tui norokni meeting viral ong thangka ba mo haike nukjagui thangka party kaklaina naimani hai hini haike norokni president secretary mo hairok hengke afro to nukha brokno meeting go attend mani ba asok lai kokchap lai mani haike borok khai tanggi phaya norokni loge dino viral long khati Agartala जों press club meeting kuru ka जों ara thangnai go chini Dabloram saka जों oboni sikang kwbangma meeting asokha chini executive tai division no ringi ba asokha जों koikbar asokha 12 bar hai जों emergency meeting ba ma asokha